hasil akhir. Ayan lah rakitnya Kang Opik, lengkeng lengkop. Spot lengkeng lengkop menuju rakitnya Kang Opik. Coba rakit yang ini nih. Alhamdulillah beres, gaskeun. Lupakan.
Ang Raris pambuka lawang. Ang Raris, Sep. Sep. Ya, satu yang ada malauk. Ya, satu yang ada malauk teh. Sudah mengopiknya. Wah, macam ini sudah kenaung atau tidak? Mantap guys. Ikut lu, aduh, coba pegat, coba potong itu nah. Sep, ayam kia Sep. Alhamdulillah, amin. Nyakul kita dah.
Aya nu kieu ansep. Mantap, mantap, mantap. Siap, siap, siap. Di luar. Makan di luar ini mah. Kacik. Lepaskan dia. Karek hidung kada blingan, kada blingan. Alah, oke. Apa? Lumayan Ageng. Mantap, mantap. Aukna cara raket tina tuur. Agehannya. Ya ge nu sabelah teu diagehan. Karunya nu sabelah ya nonton ya. Garalak mana mah. Juga nu tadi we nya. Ngobrol wae ah. Aduh, Jang, kumaha Jang? Hampura Jang, aduh. Kayunya hilang, guys. Untung diwartosan ku Ujang. Jujur terus ngerelep. Ngobrol wae teh Dajang ah. Fokus ah nama fokus ah. Yes.
Aduh. Ilem gening. Pantai. Apa beut? Kain satu kali. Udah lalu tik. Iya.